Tugina guitar ka pera hei suite beri hermil ka tuma ron chat mok maya chu ania Amazon chang hemi ka cha ve china je ka cha kha o zali le somriat velin ka cha emo zali le somnga emo velin a change chalo test chaunan kan han thlak china nge o chuan hei hi mandewa ka cha ani boka Amazon atang thau a ming kha ka chiang to lowa chin wa na ni ta hei hi mor lai emi hi a helampang hemi her thol na hi ni ta ti hen khan ka her thol ta te her thol hi ni mai ta po ol sam te in kuta her vak ngai lo khan ti hen a thol lampang zonga her khan ni me chuan hei hi a chung lampang hi hei hi a shui che cha na ni ta chalu tu ka shui che cha nan players in ni level man ai chuan helampang hi lai hemi hi a kher chuana ni ta mase ka mang lu tuk lo ka ha hi ka mang na sa zo ka hei hi chuan in ati thei thau na chungin a boi thak ve dewa chuan a shui kha hemi ka her thol ton huwa khan hetian tiang ka phoka chuan ti khanin ka ti ve da na chuan tiang ka ti lus vek phota ka phor vek phota ke chuan a hnuwa hei hi ka phoi chau thina ni kan tiang e tiang chuan Colin hian kan ka fai vele mai mai nge hei hi ka guitar string pon mania brass hi E string Hrui chung ber red hi 5th string black D string hemi aronga hi a mora hian omta a Hrui hemi a guitar string mora te hian mo a vuana tur kharon a soi ve na ngani chu hi E string Hrui lian ber kha kan vuang ta rol lut photanga kwa khan chuan hi ai hemi tlai hian in line a kolam pangkha ain rin thla kha keimani lam hoi jong khan kan da thlang chuan ti khan kan nem hetanga kan pot chuak lenga hemi kan pot le zewanga zoite in chuan ti khan chuan hetlai kan thun zo hnuwa khan ta hian kan danga ta hian ti hian hemi zong hian a Hrui chung pathum hi ti zong hian kan ve tanga ti zong hian kan ve tanga ke chu ka ve tam ngai lo wa ti hian ve khathi ka ve ta hian ka vet kol zewa vai khathi chuan hei hi tian ka thun lut ngal mai thina chuan ti khan kan her nget to ti khan lo nget ta hi chu chuan Hrui dot le kan lut le Hrui dot le hi ari hi chat mel ro khop mai Hrui vuah khan hetlai atira in vuah na kha aron pop chuak ve thina mo kan han her nge khan kha in juk nem le deuh thin don ne ngai thawin hei po kan ti lenga eta mi hoi zong thau khan hetan kan vet leng heta hen ti leng ti zong khan Vai khat che ka vet lenga a Hrui te dewa hian E string le D string vela hian
với nhị ta cái về ta à ba cái hi chuan với khát ba cái về ngay lâu cái chú mà chân chú về vắt khan in hết lại Herh na hi tight ma về mà cái cái Herh tight khan in vial về lệ thâu ta cái Herh tight ta in vial la ta string cái vuah na in vial na tur hisap khan cái vuah chin don nhớ cái này cho cái vuah top bạc xinh anh cái na guitar tuner nên cái Herh mil leng ile kan vuah to a na chuan D string Hrui thar kan lei khanin a chen khat tan chuna Hrui te hin ti ave chhum theya a hei achung lampang phei ho hi chu I in guitar leia khai mo tian ni thara te khan han nula guitar kha a string kha hei ein len hlei ve tial tel ni chu chung atang khan mo hei hi hei ai hin a lian le sheta khami kha angai bokin kan vuah leng o ta kan nem lut lenga pot le de tanga chete in ponat vak po ngai lova ka chu security yang ani chu nakina enge kan Herh me nge huna aron pop out lo na tura khan mo hi po hi voi khat che ka Herh leng chuan ka thun lenga kwa hian hemi etlai a Hrui kan ve na hei a hnoi lampanga omta kan ve kha hemi kan thun khan achunga kalang o hemi kan Hrui thun lu kha achunga chawanga ti khan chuan ni ha kan pot chhuak anga kan Herh bet lea olsam lutuk chen khatin alo guitar Hrui te hi a beginner stand page on a thlak kha haur har save theitla tamo khami wang khan chuan hemi Hrui chung lam pathum kan vuah hnuwa khan hemi Hrui hnuai lampang bera kha heti hen kan vet vele thunga o hei hi apalina a khana kalanga he ta achung bera khan kan va vet ve thunga o heti zong a vet ve to lovin heti zong hen kan vet vele thunga o chuan voi khatem a voi ni a Hrui hnuai lampang pathum hi chu kan vet thei asan chu a Hrui hi alen vak to lo wang khanin a ve kha avan lutuk to lo mo guitar khanin hei guitar chen khata hi chuanin tam taka I hei intinan iwa ti be lutuk chuanin anne ka te kha ti cool ve theita iwa ve tam lutuk kha chuan mo hetia kan Herh hianin ain vet vele tho box ya khami wang khanin ain vet double ani chumo hemi a Hrui chuang liam zong zong hi ve kim vek tur ani lo ta mo in ve kim vek kha chuanin a chalo guitar in a tour ve thei ni chu ke ma experience ve ngai bokin hei hi pani na hen kan vet leng o voi khate mo voi ni kha kan vet lenga akwa kan thil kha na Hrui chung kan ve na chunga khana kal tur ani kha o ti hen akwa kha chu I nangmani na athil rem chang ang turanga khanin in Herh meidon ni a Herh son vek theya nangmani na thil nuamin ti na zonga khan tian temporary in lo Herh tight lock ilamo chuan E string hi guitar nei tir chuanin ange a guitar string han vuah hianin a Herh cha olsam ber polania hemi ni wang hin hearing te hi alo dik tok lo thina hemi ni wang hian guitar tuner hi mang shamila ki chuan ka support ani guitar tuner khamo kan vet leang kha chuan
tune mi lo ni eng malaya kha tuna guitar tuner mangin karon tuner tuna kan huang hian hei guitar tuner a hianin achung ber khi achung berakhin auto tin ziaka guitar 6 string ti hi kan thlan thei bo tan kan metanga antirnan switch instrument a khan metal hai bass string te ukulele te kha man theita keni chuan in guitar 6 string a kha kan mang don ta chuan achunga khian in khi auto ti ashinga om khi hemi hi hetia kan me chuan auto ni lovin ama in manual khan ron kal don ta amal te te khan hei kan met zel menga ti khan kan du a string a khamo chuan auto kan da chuan tikhan aim dot tan zelin kan guitar string kan me piang khan ron in tiunang chuan helam panga b lem hi a flat a hniam lampang ania a sharp hi sang lampang a string kha kan her san lu tuk chuan hei alaya mi a bia la hi khi ta han chawang i string a chang kan tiang kan ti potanga a hniam talu tu kani kan her san don tikhan i alaya string chatang e po alasang alas niam lutuk tiun up zelang kan tan standard an hal zelo tikhan e d tikhan dikta chuan G string sakar over herlezel langai tlat G string a top ta chata B G kal pe langa B tikhan B a top ta chata antinan her sang vak daila sharp lama chho de angki kha sharp kha sang lampang ania kan ti hniam lel tuk puna flat a chukang alaya chat hian om tu chete po kha ke chon ka du lo china ka tiun hian ma chancho guitar ri kha ati dang lam velu tu ka chete po khan du tui lu kham lo ni chu kan tiun khan ma tikhan anita tina tun a khan guitar thar ka vuah string thar chuan ke hermil vek toin muang khan masela ala lai root don lo ngai tlama ula ji kan metanga kha achan chu a guitar string a helen stretch ve a ni hi thumvel kan per phot lo chuanin khamia kan hermil zel lo chuna guitar hila fan ve zel don ti kha kan shedon ni hei i po niam le ta tu ai mai ni guitar sui hila fana hermil le kan chon tlem chon ri zia de to tuna po alai le tong kha cheten alai le to khamo i po kha tikhan nang manin in play pa te khanin tuner khain chopula alai le tong in ti khanin san chu guitar lai kha chuanin eng ma kha standard tang khanin play pui thei don lo shim shima in lo shedon ya tichin khani ro se in lo hlok pui karinga ka be sei boka in she thiam lo lai te om chuanin ron zot le don chuan hei hi jina karon ti la na kha amang du tan chunin mang thema se ke chu her thlon na lama hi ka manga hermil nan chong kuthi ka mang mai hi chu awa boi thla ka hei hi chat vele na chu a string a hi che cha ti no me mo hei kan du na china khanin tikhan
để tì là bung hal mak thấy chalu tu Hrui che cha nan chuan man tlak lo bera chu hei hi keima chuan atangkai lu tuk lo hetlai mi valak chu na khama Hrui lor sung te hi mitte hol ve the mo chung ka du vak lo chumi vào chuanin ka tan ta vek mai ni la ti chin khan di sela nakina hetiang tips vel chete te kan share zong te lo man ni chung kan len shil le don ni a